kiri Antarktikast. Päkapikud olid seni Antarktikat näinud ainult maakaartidelt ja telerist. Ning kui ühel päeval saabus jõuluvana kontorisse kiri lõunapooluselt, siis ei uskunud nad oma silmi. Uskumatu, hüüatas jõuluvana, kui ülempäkapikk Patrick oli talle kirja ette lugenud. Mul polnud aimugi, et ka Antarktikas võib lapsi olla. Kiri aga oli selline. Armas jõuluvana, palun, kas sa saaksid meile jõuludeks saata värvipliiatseid, joonistusvihikuid ja värvimisraamatuid? Elame koos isa ja emaga polaarjaamas ja tegelikult pole meil millestki puudus. Lennukitega tuuakse siia Antarktikasse toitu ja riideid ja isegi kooliõpikuid, sest iga päev toimuvad meil koolitunnid. Ainult joonistustarbed lähevad suurtel inimestel kogu aeg meelest. Meie aga tahaksime joonistada ilusaid värvilisi pilte, kuna akna taga on kõik ainult valge. Üksnes meie sõprade pingviinide ülikonnad on musta värvi. Meie aga sooviksime joonistada siniseid, kollaseid ja roosasid lilli, punaseid autosid ja rohelisi puid. Palavate tervitustega Antarktikast, Anna ja Emilio. Jõuluvana haaras telefonitoru ning helistas Teaduste Akadeemiasse, et küsida, millal läheb järgmine lennuk Antarktikasse. Kuid kahjuks kuulis, et enne uut aastat pole ühtki lendu polaarjaamadesse ette nähtud. Ta kutsus kokku kõik päkapikud ning palus neil pead tööle panna. Korraga hüüdis päkapik Ronald, kes oli tuntud suure raamatusõbrana. Susi! Lugemiskoer Susi rääkis mulle, et tal on kaugeid sugulasi, kes töötavad kelgukoertena ja mõned neist on isegi Antarktikas käinud. Lugemiskoer Susi oli lahke peni ning lubas jõuluvana ja päkapikke võimaluste piires aidata. Jõuluvana andis päkapikkudele kaasa soojad, haha sulgedega vooderdatud kombinesoonid ja saapad, suured termoskannud kuuma teega ja muidugi ka Annale ning Emiliole mõeldud jõulukingid. Päkapikud surusid end kelgul kõvasti üksteise vastu, et oleks soojem. Ning näis, et reis kulgeb eduka lõpupoole, kui kelgukoerad äkki peatusid. Edasi me kahjuks minna ei saa, lausus juhtkoer Tommi vabandades. Ta tõstis koonu taeva poole ja tõi kuuldavale sellise uhke undamise, mida suured isa hunditki oleksid kadestanud. Aga huntidel pole Antarktikasse asja. Hoopis pingviinid ilmusid äkitselt jääpankadele, nagu oleksid nad Tommi hüüd oodanudki. Tublid linnud olid rõõmuga nõus Annale ja Emiliole jõuluvana saadetise kohale viima ning tänutäheks jagasid päkapikud neilegi maiustusi. Uuel aastal aga said jõuluvana ja päkapikud kirja Annalt ja Emiliolt, kes olid tänutäheks joonistanud ilusa pildi Antarktikast, kus kõik oli värvikirev. Isegi pingviinide kuued polnud mustad, vaid roosa ja sinise triibulised.